Tipraland san. Chwng nukha, thangnai 70 bosoro chini CPM ni andolon chwng nukha, bini sason nukha, Congress ni 30 bosor sason chwng nukha. CPM Congress chini Tripura rajyo o rajotwo khlaimani chini Tiprasani bagwi kaisa bono kaham khlailiya. Tamni hwnkhe chwng nugo CPM ni 25 tei 35 bosorni andolono borok chini o Tripura hasteo phatarni borokrokno jaga marinai. রিফিউজিকে পুনর্বাসন দিতে হবে, পাহাড়ি বাঙালি ভাই ভাই একসঙ্গে থাকতে চাই hwnwi bongni slogan chwng cherai phuru khnakha. Sachindra Lal Singhoni amalo, Congress ni amalo chwng khnakha. লাঙ্গল যার জমি তার, langon je borok al langon bai jaga dokhol khaimanai, jaga bini no wngnai, hini a jora bini Congress ni slogan bo chwng khnakha. Yang CPM khe hino refugee পুনর্বাসন দিতে হবে, yang Congress khe hino লাঙ্গল যার জমি তার। Abo chini bura buri chwrok jodi tongkha hwnkhe borok sinai, borok bo a andolono manno khorkha. Omo hai khe chini Tripura rajyo tabuk chwng chini ha kwmajak, chini tongthai kwmajak. Aswk ani swlai bokta sai thangkha. Chini o haono, chini jagaono chwng sal kwtang kwtang bwrwi bwsano tei ongkhor maliya. Sanja khaiwi Telamura tongwi maliya, Morsara tongwi maliya. Chini jagaono chwng tong kotor khai ma tonglaikha. Boni bagwi chini Greater Tipraland nango. Thangnai 70 bosorni andolonni itihas chwng bono nailiya. Chwng CPM ni bo nukha, 5.5 lokho borokno jokhon Dandakaranya, Madhya Pradesh ni Dandakaranya tlanai hwnwi gari gari truck, gari gari suprungwi ready khai tongphuru sabo abono kasung nano. Tabuk Ganamukti Porishod hwnwi CPM ni jara porichoy ri tongnairok. A 1956 salni itihas borok tabuk chwngno kiphil ri mano. Sorboharani andolon bung. Sorboharani andolon khaiwi chini Tiprasarokni tongthaino swkmai sikable. Boni bagwi chwng tabuk kaisano lama chini tongsu. Ani swlai swkang kok sanai chini tabuk Chitramani sai thangkha 2026. Protek 25 bosor ontor ontor kaisa jonogona nango. Jonogona nangkha hwnkhe bo borok busuk tong. Tabuk chwng 31% man tongmani. Tabuk 2026 o jonogona wngna wngkha hwnkhe chwng 10% de tongno to tongya. Tabuk bo hazar hazar Bangladesh ni borok phai tongo. Katatar bera rijak, biyang thike hap borok. Biyang thike hap. Phiyaba chwng nugwi tongo, manjagwi tongo, hazar hazar tabukbo Bangladesh o 1 koti 60 lokho wanjwi tongo Hindu Bangali. Borokni emang chini Tripura rajyo. O Tripura rajyo no hwnkha khe borok rangchakni ha hino. Boni bagwi tabuk jebhabe wanjwi rok wansugwi samung tang tongo, in future o bobishoto chwng o Tripura hao madi ma tongno ma tongya. Sal kwthang kwthang chakri khainai Biswajit Debbarmano bwthar tongo. Sal kwchang kwchang office duty ri phaimani, bini police poshak chumjak, bono simi se borok maniya. Hingke o ha-o chini security tam tongsi. Chwng sabono asai tongnai. Boni bagwino tabuk chini 184 jon rajani bongso tabukbo chini mukumu tongkho. Bubagra Pradyut Kishore Debbarma, Maharaj Pradyut Kishore Debbarma tabukbo tongkho. Bo tabuk ongkhorwi phaikha, bini ha tei dophano narwknai hwnwi. Boni bagwi bo chini Tiprasarokno sao, o Tiprasani thwi ani thani bo tongo. Boni bagwi ang achugwi tongmaya tabuk. O Tiprasarokno banchi rinani bagwi, bongni tongthai thikna hai kwlangnani bagwi chwng sangbidhanik somadhan naio. Songbidanni 2, 3 dharao ekta jatini banchinani bagwi alada rajyo khanani kaisa provision tongo. O songbidanni 2, 3 dharao chwngno alada rajyo khai marinai Tipraland chini nango. Chwng jokhon songbidanni 2, 3 dhara, 4 dhara Greater Tipraland mannai, a Greater Tipraland manmani pore tei bad baki area abo bo chini rajyo bwrwi aphuru uansuknai jabono. Aboni meaning no Greater Tipraland. Tini Mizoram, ani slai swkang sale bokta sai thangkha, Mizoram hai rajyo, aro Mizorok borok sason chalogo. Mizorok sason bongni rajyo borok sason chaloknani bagwi Mizorok tini India ni second position o sikha bebostha o tongo. Tini Meghalaya thangni, Meghalaya ni bong jatino, a jaga mukhyamantri, borokno officer, borokno doctor, borokno ukil. Tini Assamo thangdi, Manipuro thangdi, Mizoram thangdi, Arunachal Pradesh o thangdi, jotono jani jani jaga, jani jani rajyo o borokni borokno sason khai tongo.